Pernahkah Anda melihat seorang pemimpin yang benar-benar basah bersama rakyatnya? Lihatlah rekaman langka Januari 1957 ini. Meski hujan angin dan tanah berlumpur, Presiden Soekarno tetap menerjang cuaca buruk. Bukan untuk agenda politik besar, tapi untuk menemui anak-anak kecil ini. Lihat senyum tulusnya saat menggendong dan menyuapi mereka. Baginya, anak-anak adalah tunas bangsa yang harus dipupuk dengan kasih sayang, bukan sekadar angka. Inilah bukti bahwa cinta seorang pemimpin kepada rakyatnya tak bisa dihalangi oleh badai sekalipun. Rindu kepemimpinan seperti ini?